ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton, bonan vesperon al ĉiuj. Do mi volas montri al vi iom de Amsterdamo. Tio estas la panoramo, kie estas Amsterdamo la norda fakte. Kai do mi estas sur la balkono, mi restis hejme hodiaŭ, kai la vetero estas sufiĉe milda por esti sur la balkono sen peza jako, kai tio ankaŭ estas bela afero. Kai ĉi vespere mi volas rakonti al vi belan surprizon. Mi ricevis mian unuan recenzon pri la komikso, kiun mi publikigis per la eldonejo Mondiale Novjorko en 2018, do antaŭ du jaroj. Kaj mia scie ĉi tiu estas la unua recenzo de la komikso. Almeno certe la unua recenzo kiun mi ricevis de la recenzanto, kaj la recenzanto nomiĝas Bernard. Li estas unu el miaj Facebookaj geamikoj. Fakte ni neniam renkontiĝis persone, kaj estis tre amuze, ĉar li skribis longan retmesaĝon en perfekte modele Esperanto, kaj ankaŭ la recenzo estas tre bone skribita. Kaj li diras: mi ne verkas, mi nur skribas, kaj mi ne kuraĝas paroli, ĉar mi ne konas bone la lingvon. Bo, baf, mi ne scias. Do, permesu al mi etan reklamon. Jen, tio estas bonvenon, la komikso. Kaj ŝajnas, ke malgraŭ la fakto, ke la komikso estis pensita por adolescantoj, estas ankaŭ plenkreskuloj kiuj ĝojas trafoliumi ĝin. Do oni povas iomete trafoliumi. Jes, estas parto pri Zamenhof, kaj estas io intrigo en Amsterdamo, en Milano estas skoltoj, estas multaj aferoj en malmulte da paĝoj. Kaj do mi estas tre kontenta pri tio. Eble vi scias, ke do mi havas iom longan karieron, mi povas diri, pri publikaĵoj. Estas iom da. Kaj ĉi tiu publikaĵo estas unu el miaj plej ŝatataj, ĉar estas iom speciala. Tio estas iom kuraĝa por mi, ĉar mi ne estas skriptisto. Sed la fina rezulto estas laŭ mi sufiĉe bona. Kaj certe la desegnoj estas profesiaj, ja. Ili ja estas. Sed por mi estis mia unua fojo verki intrigon. Kaj do, dankon al Bernard, kaj espereble la recenso aperos baldaŭ. Mi ne volas diri plu, ĉar ancora oggi ne estas publica. Do duon namasteon al vi ĉiuj, kaj ĝis morgaŭ.